Hi Cosmos. Okay, welcome back in science subject. Okay, now we will continue our topic. But before we start our topic today, I wanna ask you, did you still remember about our topic last week? Okay, our topic last week is about the uses of air and wind. Okay, I wanna ask you, can you mention some of uses of air? Bisa nggak menyebutkan beberapa manfaat dari udara? Okay, the first one is for breathing, untuk bernapas. The second one is for burning things, untuk membakar sesuatu. The third one is for moving things, untuk memindahkan atau menggerakkan suatu benda. And the last one is to fill up things, untuk mengisi suatu benda. Okay, I hope you still remember. Okay, now we will continue our topic today. Please open your book, page 32. Please open your book, page 32, air pollution. So, today we will study about air pollution. What is air pollution? Okay, look at your book, please. Air pollution occurs when dust and smoke get into the air. Jadi yang dikatakan polusi udara itu bisa terjadi karena debu dan asap-asap di sekitar kita bercampur dengan udara yang kita gunakan untuk bernapas. Miss, what is the pollution? Apa ya itu artinya polusi? Oke, Miss Pita akan jelaskan. Polusi itu adalah suatu keadaan di saat udara kita masih bersih, tetapi karena bercampur dengan hal-hal yang tidak sehat dan tidak bersih, maka dikatakanlah terkena polusi. Jadi polusi itu seperti racun, seperti suatu hal yang tidak sehat. Oke. Jadi polusi itu bisa terjadi oleh beberapa hal. Oke. So, if dust and smoke get into the air, so it make our air become unclean. Itu membuat udara kita menjadi tidak sehat, menjadi tidak bersih. Oke, if we take a breath in the polluted air, kalau kita bernapas di udara yang sudah terkena polusi, di udara yang sudah terkena racun, maka kita akan bisa sakit. Polluted air can make us sick. Jadi udara yang sudah terkena polusi, sudah terkena racun bisa membuat kita sakit. Oke, ada beberapa penyebab mengapa bisa terjadi air pollution. The first one is forest fire. Oke, forest fire itu adalah kebakaran hutan. Forest fire produce smoke and dust. So, forest fire itu menghasilkan yang namanya asap dan debu. Asap dan debu itu akan menghasilkan haze, kabut. Dust and smoke can make haze, bisa membuat kabut. Jadi, yang namanya forest fire itu adalah salah satu penyebab air pollution. The second one is volcano eruption. Volcano eruption. Jadi, letusan gunung berapi. Volcano eruption can make our air become unclean. The next one is like just now I said smoke and dust. Smoke and dust from the factories. Jadi asap, debu-debu yang berasal dari pabrik itu can make our air become unclean, become dirty. Okay, the last one, vehicles. Vehicles in bahasa kendaraan. Like angkot, motorcycle, pedicab, car also. So, vehicles give out smoke and harmful gases. Jadi, kendaraan itu kan akan menghasilkan yang namanya asap. Asap itu tadi Miss Pita bilang adalah, did you still remember? Asap itu adalah smoke. Jadi asap-asap kendaraan itu kalau kita hirup, kalau sudah bercampur dengan udara sekitar kita, so our air become dirty, become unclean. So we already know what is air pollution, right? Penyebabnya the first one forest fire, the second one volcano eruption, the third one smoke and dust, the last one is vehicles. Okay, next please open page 34. How can we keep the air clean? Bagaimana bisa menjaga kebersihan udara? Okay, there are some ways. Ada beberapa caranya. There are some ways to keep our
air clean. The first one is we can take the bus instead of taking the car. We can take the bus instead of taking the car. You have to open your book page 34 ya, don't forget. Jadi you can go to something by bus. Don't need use car. But if you have car, it's okay. You can use your car. Okay. Kan just now Miss Pita said vehicles give out smoke and harmful gases. Jadi asap-asap kendaraan itu sangat berbahaya. Karena apa? Ketika banyak asap kendaraan lalu bercampur dengan udara yang kita hirup, kita bisa sakit. Okay. So how can we keep our air clean? The first one, we can take the bus instead of taking the car. The second one, we can cycle or walk. That's why cycle or walk it's important to us. Kamu bisa berjalan kaki atau hanya naik sepeda. Kalau hanya pergi ke tempat yang dekat, I think don't need you use car. It's okay if you walk or just cycle. Kalau tempatnya dekat. Tapi kalau tempatnya far away, jauh, it's okay. You can by bus or by your car. Okay? And then we can plant more trees. Menanam lebih banyak tumbuhan. Karena tumbuhan itu adalah yang digunakan untuk menyerap segala racun yang ada di udara. So, plants, we really need plants. Karena tumbuhan itu bisa menghasilkan yang namanya gas oksigen. Gas oksigen itu adalah yang kita perlukan untuk bernapas. If there is no oxygen, we cannot breathe. Kalau tidak ada oksigen, kita tidak bisa bernapas, Cosmos. Okay, so there are some ways to keep our air clean. The first one, you can go to something, take the bus instead by the car. And then we can cycle or walk. And the last one, we can plant more trees. Okay. So for example, Miss, tapi di Medan ini polusinya banyak sekali, Miss. Okay. If you go to somewhere and in there so many air pollution, you can use mask ya. You can use mask. So mask, we use mask not only because COVID-19. But we use mask because in our country, in our city, Medan City, so many air pollution. So if you go to somewhere, please use mask. Like this, okay? Okay, so that's about our topic today. We already know about air pollution and we already know how to keep clean our air. Okay, bagaimana tetap menjaga kebersihan udara kita. Don't forget, study at home, read your book. Okay, Cosmos?